network see Majida network is terrible this side. Sorry for that. My apology, ladies and gentlemen. Apapa ndikuti topic yanga nana kuti APM deserves respect or the same. Apana ngonena kuti APM cares. He cares lives of Malawians and zofuna zao. Za Malawi. Akwakulu. We just want to appreciate the little development zimene Professor Arthur Bamtarika wapanga produce so far. Right? Iwe ngati su mapanga appreciate munthu akachita zinthu zabwino, that means you have a problem somewhere. You need to visit a doctor. Tiamene HRDC they went to Karonga kuti amafuna kupita ku Karonga, I should say. They were organizing demonstrations in northern region. Akuti they want a quick development kumene kuja kuti zichitike mwa pompano so wa Karonga. Ndi maparamount ya kumeneko mafumu akulu kumene ku northern region auza kuti don't bring this nonsense right now. You are the same people amene umanena kuti you were fighting for Malawians 2019 2020, but we did not see any product after anthu aja kutenga boma mwa upandu anakhala chete, they were muted. Ndipo zimakhala zochitisa manyazi kumaona kuti anthu they are still active background, ndipo no remorse munthu basi kumangopanga benga kuti basi ati active sindoti kaya mphamvu amazitenga kuti HRDC. You have failed, but you are still insisting kuti basi you are fighting Malawi, you are fighting for Malawians. Which Malawians are you talking about, my guys? Ndeku northern region akuza kuti they don't need you. Musabwerese mpungwe. This is the only government we have. Professor Arthur Bamtarika, whether you like it or not. We have got one president in this country. Lazarus Makasa Chakwera, Dokotara, wa fake. Tufana kujivika chimene chidokotara. Failed us big time. Ndifanya kama maona ya Malawi, amabwela ku South Africa. Minister of Home Affairs. South African Minister of Home Affairs. I'm going to upload that video here. I think it was a video. I think yesterday, if it was not a day before yesterday. Someone may correct me. Anadi ku Durban, Sherwood. The Minister of Home Affairs was Naguti. Majority of Malawians who were there at Sherwood or are still there don't have passport. Kumano, what caused all this shit? Kumakala kuti anthu amabwera muziko ngala South Africa without passport. Yet they know kuti Malawi is their second home. I mean South Africa is their second home. It is because of President Chakwera. Chakwera, some mapanga zinthu zoganizira ifewe. Guys, munthu Malawi amalepera kumakanika ukhandi passport ya original. The Malawi government during these past 5 years, Malawi government was failing to produce original passport. People were buying fake passport. Ndipo I don't know why you Malawians simukufuna kuti maka asumira bo Malawi to silence. If you know that you got a fake passport during Chakwera's leadership, you must go and sue them. Malawi Congress party ipange compensate anthu amene achawo. Because sizoona. Mwamva no Minister of Home Affairs yakona kuti Amalawi ambiri amene ali ku Durban kuja kuba passport analibe. Ndi amaina kuti apangidwe process for them to go home. Kuti aziwa. Komanso akhale ndi figure anthu angati amene atuka kupita mwene kujawo. 5 years. Chakwera kukanika kupanga sekiwa chakudya, Chakwera kukanika kubweresa passport yabwino. Kukanika kutesa contract ndukatenga contract ukampasa mwana wake. Zinthu sizinachitikepo. Ndewe itakomanda be kuti bola Chakwera. Now there's this thing imene mukunena kuti okay right. Professor fuel pakadali panopa is how much per liter? Say 5,000. Alright? Because it has been reduced now. 5,000. Some people are still complaining, said why fuel is 5,000? We need that fuel to drop till a figure per 2,500. Where Chakwera left. Brother man, I ask you the same question. When Dr. Chakwera was a president, anapeza fuel ali pandrama zingati? If I may ask you that question. Chakwera, when he was mistakenly taking over, price ya petrol was how much per liter? That was 28
2018 2020 say 2019 2020 petrol anali pa 500 no was for 900 and the DPP administration led by Professor Abraham Mutharika reduced price that fuel price from 900 Malawi kwacha to 700 something. I think it was 700. I recall late Saulus Chilima, may he rest in peace. And Naguti, no, we need that price to even drop to 500 kwacha. You can see Gudi Chakwera found that price at the 700 kwacha. They are now kwezano increase that price from 700 to 2,500. Ndemu kweza kwenda Gudi Chakwera wakweza price, anakweza price in drama zingati. Anakweza petrol ndi 1000 if ngati chindu lakwisa fa anali pa 700. Amutharika amene amachoka petrol anali pa 700. So okay, Mr. Specious Joseph akuna kuti it was 750 kwacha. Thank you so much Mr. Specious Joseph. Okay, right. Now Chakwera anapanga raise kuchokera pa 750 to 2,500. Nde kuti anakweza ni drama zingati 1,850 if I'm not wrong. Right? That is sundu side. Muni banga correct masabu sima muna andivuta amene. Okay, right, fine. Amalawi sumu kunena kuti kapena sumu manena nthawi imene kunena kuti kukamba tu IMCP fines benefit manena zonde Chakwera kukweza mtengo. Tinali ife Malawi amene timadanda ula kunena kuti no, this is high. We need that price to drop. I figure pamene anali pa 750. IMCP, it was normal. They were not demonstrating. We were only on this side of the opposition, then opposition, complaining about the price. They were not complaining. Our Mugudi IMCP. It was fine, good, and fine. Sana nene pozo na kulicha kwa sisi kuchokera pa 2,500 to 750. Today, you are demonstrating or stressing kumana kuti we need that price to drop to 2,500. Eya Chakwera napeza zinthu zili pakuti. Ije ni Mutharika napeza ndiye musisi mfike pamene popo. Chakwera nasi sapo mtengo. Fuso lemene ndo sumayaka amapanga skip. Nimakufuza nimafuza ophweka tu. Mmakanika kuyankha. Amapanga skip. Ndiye pano pa Mutharika mukunda kuti anakweza yekha akwena sasisi fine. Anakweza yekha mtengo. Now he decided to drop that price. Right? Because anakweza yekha ndi wasisa. Chakwera anakweza yekha mtengo. Did you see him dropping price? Wakweza yekha? No. Why? Because that guy is a greedy, corrupt Chakwera. Ndiye Amalawi tiye ni muntu akachita chabwino. When somebody is doing good, tizibanga appreciate. Kutafika kunamana kuti kulungile. Kumamthokoza muntu akachita chabwino. Ndiye achera tisi kumpoto kwata amadanda ulandi awe mafuma auze kuna no, we don't need you here. This is not your time. You had a time, you were given time, but you played with it. So your time is over. There's no need to someone azika bwera kumagulira kumanda kuti we need this, we need this. HRTC has to be eradicated. We don't need that party anymore. That is not organization. That is party. Because I'm ukira ndichiro NDIMCP. Chiri chose chikanguchira kuti cha MCP akaponda gaga atapangidwa akaponda gaga. Munamva bwanji? No. We need to find out, we need to investigate kuti kodi chifanya na amangidwa. You know why? Because it is one of their members anakangari wamangidwa ndiye is na akuza. Chiri chose chimene chimapanga involve DPP ama kuyana chikapanga MCP ama khala zabwino bwino. Ndiye kumpoto kuja maana ngati kuti apezera advantage. What I have seen HRTC, they want to recruit and work, because I know HRTC they don't like they don't like Professor Abraham Mutharika. So they want to recruit or they are trying to influence some people. Apuna they want to recruit them, then influence them kuti azimuda Sudan, azimuda Professor Abraham Mutharika. Zimene sizilizoona, siziteka. Ngati mamuda Mutharika udani wanu wa inuyo. Your conflict between Mutharika and you musapanga involve ma innocent people akumpoto. Atu akumpoto amankonda Professor Abraham Mutharika. I think pamene putamvana. Thank you so much. Palinkani ina yake mena chitika kumene panopa. I will start with this. I've just posted a few minutes ago.
I was talking about the free money to farmers. The article is written in English, not even in Chichewa. Well comprehensive. You can't lie good, you don't understand what is written there. You could good free money from farmers. We don't see you talking that or appreciating situkuona ya. Because kwa inu yomukuona ngati kuti akusoyesa ndicholemba. Shame on you. Amene sikutha kuwerenga bwinobwino mwina mawa tikapeza nthawi tiwerenge bwinobwino tichito kumasulira muchichewa kuti umve bwinobwino mwina chizungu chakupeta. Ndiye mwina tizayipange mawa translate muchichewa mwina uzamve bwinobwino. Paja mukumada ndaula kwambiri kuti situation Malawi, why are you posting your stuff in English? Are you from Europe or what? Tikalemba muchichewa amati tukwana panopa. Ndiye fanya kuti mango kutibulani ndi chizungu basi kuti ngati muzi tukwana tete zitukwana ni muchizungu mo. Ndiye tali pamene pajapo Mutharika cares and he deserves respect. On that, nkhani ya magesi akuti magesi asiya kutima amene muli background zimene zindilumboni. You are not even saying this. Simungayamikire because you know what? Iniyo mangofuna Mutharika azingolakwisa. Ndiye muzipeza zochita. And some people, you are cheating yourself ndi middle finger ikumanena kuti come 2030 Dr. Lazarus Makathi Chakwera will come back. Come back where? Who's going to vote for him? Adidu ndi outstanding case kale. Kuli nkhani ya Kasambara anaphedwa bwanji. Ngakhale kumene kuja nkhani ya Mkuzimba isi. Nkhani ya Chilima. Ngakhale mfuna muzita watawa munapanga plani. Nde kuli nkhani ya anthu ambiri kuli zungu. There was another white guy from Europe. He was found dead in a lodge somewhere there in Kota. That is story. You are avoiding to mention it. You don't want to talk about it. Why that white guy from Europe was killed, was found dead in lodge alone. Who killed him? You don't want to say anything about that. That is also another outstanding case. You are not qualified to come back in 2030. Never. That's not going to happen. Yaga Sambara. Am I Joyce Chisulo? That is another case. You are not telling us anything. So in New York, commission of inquiry, if you are not going to hold them accountable, this MCP, I'm telling you, and our mwapanga empower up and ambiri, and it is sad. I'm telling you, if you are not going to arrest and amene ajawo zimene kufoto kuzi, because pasapezeka munthu nakamene pajatuka kilina azooneka kuchenjera kuti inali ngozi. Mistake imene amapanga anthu amene chapaka ndege jayo kumauluka ikuza kuti ndege jayo ndi mavuto. Umene uja ndi mulandu wina akakhuza kumangidwa ndithu. Chifasana gwire ntchito yake muyenerera. Anthu a DPP amamangidwa ponena kuti amagwisa ntchito maofisa amulakwika. Awonso amagwisa ntchito maofisa amulakwika. Chakwera akwene akakhale kumene kuti amangidwe. Azamba amangothawa. Anthu ena kuthawa kanika kufotokoza amene pachabuno bwino. Tinaluza munthu. Kuluza munthu kokha kuja anthu ena akwena kuti amangidwe kuti atengere phunziro mawa. Azakonze zinthu. Koma ikuzimba. Nikuza kuti nkhani iyi mkangoisiya choncho kungoisiya kungoti mwangoisekerera. I'm telling you, what is going to happen? These people will kill us again. What I sekerera Malawi Congress Party, I'm telling you. Azati tafuna tosi. Kungoti mwangoisekerera papa. Nkhani ya rate. Andu ndaposta hapa kunena kuti as of now ndimapanga online research ndapezeka kuti Hello Paisa ikuchaja 1 rand to 177. Ndiye kuna kuti never have just sent money few hours ago inati about 249. Wina kuna kuti 218. Mukoza kuna kuti pamene popo pali kukana aliyesa kubera ni information yake. The fact is rand ili pa 177. Komani kuti magazi unama kupasa na mabonus. Kuti muzita mangira chifai kuti akuona kuti pali black market imene kumakuuza kuti ife tikuchaja 250. Zimene zazo mitengo zimene kama na black market koma normal price ilali bwanyi mu April. How much is it now? Kuti mupite ku bank ya ku Malawi. I think I just Chisambere wrote on his page, Facebook page. I saw it somewhere there. Anana kuti guys, if you want money, kapena if you want kupanga convert drama zanu muna drama zina, you want to buy rand or you want to buy dollars, I advise you to go to one of our banks here, leading banks in Malawi. Amachula Need Banki, kunaleka kulisho Mind Bank, FDH Banki, First Merchant Banki,
National Bank, umene ku Standard Bank, amachula bank usiyana sana kumala kuti you better go there mukagule kwa jayanu ku banki. Chifukwa chokuti amene rand yani ku banki akagusana amakaba za 100 kama amakaba za 109 kwacha. 100 kwacha 103 kwacha something like that. Pay 1 rand. Josa chisambira nanemba mapeji bawo mukhoza kaiona ili pamene pachapo. Zimene zizi nthawi yacha kwera sizi machitika. Amalawi. There's something samazi tengerezi bwana yaye. Inuyo chilowere cha Mutharika. Simukuona kuti pana pake pali kusintha. Ndrama ijayo chabwino ena mukuti pa black market pa 250 249 kugula land. Ndiye muzifunse kuti ku bank ili pa ndrama zingati. Ngati wewe kuigula pa 250 249 pa black market, ku bank ili pa bwanji. Ku bank ili 100 chakuti. 100 chakuti wake wa mng'ono. Zimene sizi machitika mu ulamuliro wa Chakwera. Guys, okoma atani. Komanso mukaiwa naso ndrama yathu ili stable. Wajaja siku foila ngati mene mafoila. Amune kwa mafika mpaka nakumayindikira zinafika dana kama na kuti mpaka na 370 1 rand jayo mu ulamuliro wa Chakwera. Ivele mapanga void to mention. Mapanga void. Because mafuna Mutharika azingooneka wipa. Ndiye nifuna kuti you must read yourself from say from November or from December, say just from from November till now. Mwaiona kwa chaja ikupenga kwambiri ngati mene mapangira nthawi ya Chakwera. During Chakwera zinthu sizi masika mtengo. Iniyo Malawi yeti pati zinthu zina zake ku Malawi of course sinu kunena kuti zinthu zili perfect bwino ngati mene mayembekezera kuti zikhala one time yanjani komabe zinthu zikusika. Zinthu zina zake zasika Malawi. And palipo wina kanga nene kuti I'm telling him lies panopa. We are seeing it. Sugar kusika ntengo. Mafuta kusisidwa. Zinthu zina ndi zina zikusika nditu pang'ono ndi pang'ono. Iniyo Malawi ndi mboni. Nthawi ya Chakwera amwene inati amati blink of eye ntengo makungopanga nje kumasula chonchi price new price. Inflation was high during Dr. Lazarus Makathi Chakwera. These past 5 years. More than 50% inflation in Malawi. Devaluation cut. Kwa chaja kumangu gwesa Chakwera ngati kwa chaja ndiyambu yewa. Zinthu sizi masika. And people were even scared. Anthu amaguli yatu bread wa 5 days. Because makanga ndino kuti bread amakwera within an hour. It's like you are there, ukagula bread moja 1000. 2 hours later akuti 1200. Muntu pena ntengo umakwera uli pa counter. Uli pa counter akuliga yonje amwene. Do you have change there? Please, if you have good change there, please help me. While you were talking busy, while you were making changes with someone else, turning one face on this side, back out, you were talking time, bread is up now. That moment you were busy making change there, akuza kuti bread is up. Things were raising Malawi mujamu within seconds. Achakwera ali pamene popo. Sama kamba, imene kumando kama muzuzula, amakuti Trump sana. Uyu Mutharika sako yankula, kuma zinthu zikumango sika zoka. Ndiye mufuna wako madani. Akwakulu. Chabwino munthu we have democracy in this country. Freedom of choosing political parties zimene mukufuna, ka speech whatever there. Koma my guys, zandali zili hapo. Tendi zamikira. Chitetezo muziko muno mwantu sakukhala moyo pa danger yayi. Tendi zamikira. Tikachirusa zibwana muziko muno tibweresanso zigawenga zija. Fazi meje zali zigawenga zimene zijazo. Anthu amene samaganiza moyo wa ife wa Malawi. Mawa kapena nkuja ndipanga live yokhuzana ya anthu amene ali ku South Africa kunoko zimene akumana nazo komanso ubwino umene wachitikira umene first merchant bank apanga atumiza ndalama taonapo soyena kandi Standard Bank National Bank amene ngati sindu lakwisa aunjizali kenani alumene muluzi a Professor Ndala Mutharika boma la Malawi ni magays ena ndiena apanga contribute panga na abushiri sosa wala pamene pajapo nkhani imene iso ndi kamba mawo koma nkhani imene ukamba pano ukamba zinthu zochepa zimene Professor Ndala Mutharika wapanga zimene ngati fa Malawi we need to say kulungire baba Mutharika chito akugwira ndipo ngaiwe ngati suku yamikira I'm sorry you have got a problem somewhere in your head you need to visit the doctor you got a big blood problem in your fucking head excuse my language you need to visit the doctor muziko munomo amene muntu kupeza mesi
And Mutharika that's how we behave. Mutharika ujayo is like that. You must remember when Dr. Joyce Banda was the president, a female president, we had a cash gate. Our economy was also messed up like the way it was during these 5 years. And Ramatenga drama maka sunga mapipi during Joyce Banda. Joyce Banda anapanga loot drama za tusati masoya. Akulako. Joyce Banda is a billionaire. Ndipo inazima ndipweteka panoto kwambiri kumaona kuti ndikuvutika chonchitu anthu ali ndi drama anapasa pasa nawo panopa anthu andioleme na billionaire. A Joyce Banda. Zima ndipweteka ife kumakanika even kupeza drama ina yako ife tipangire business. Akanganya ino drama mlango utenga mangu gawa drama anthu mmoja ipo kana achina njati njedede. Munachira kumachira kudi yabu ino ya Joyce Banda achina njati njedede. Ife ndati mtiri wona hama chitimaona ndi chama Joyce Banda. Pali zinthu zina kama Joyce Banda chene mangu hapa sabu ule msoma fraundi zikamba za mbiri eti. Koma ineyo ndaona ndi maso anga wazima ndipweteka kwambiri azi Malawi ndikumavutika ku South Africa kunoko munthu nako mango tonengera misonga yatu kungoononga basi. Ifeso atiwerengera ngati fantu. Ifeso ni anthu timafuna so kuti tili ndi mawanja napo timafuna kuchita bwino. Anthu amene wawa atibera ndalama. Amayi Joyce Banda amene anamangira school za amati majani amati ma staff houses eti anthu amene amagwirira ntchito awo amayi Joyce Banda nyumba zimene anazimanga kuna Ncholi si zinthu za maswera amene mazo kuna Ncholi mungopita kuna Ncholi kuja mukaone nyumba za ma staff amene amagwirira ntchito company ya amayi Joyce Banda sindichula company yenu mukuiziwa ndiye mukaone anazimanga masiku ochepa very beautiful and very expensive kumachita kuti amayi Joyce Banda zimene zindama zitenga kuti and you people don't say anything zikana kala kuti zimene zomanga ndi professor hata Mutharika ukadakhala kukama kuti bwa kunuka kukama you don't say anything just go pa na Ncholi bomba mukaone zimene amanga Joyce Banda mwene maana ngati kuti basi ife tikamangu ubwera pano mangu bwebweta pano timaona kuti anthu awo anatibera kwambiri you understand so Joyce Banda looted and Mutharika when Mutharika came in he was fighting kupanga zimene zijazo anapanga fix economy and when I go osa kutisidwa anena kuti let us remove this guy because they agreed akwakulo ndipo munthu nakanga mabwera pa air pajangata jambiye bana akulakulo ino simuli mboma simukona zimene zikuchitika kulo study temeja akulakulo kulo study temeja ndalama sikutuluka mwachisawa ngati mene matuluka mbuyo mujaya ukwena kuti uzibwana ndi mfundo zomveka bwino if you want money not this kulukuta moyo ndalama yafinyidwa akulakulo ukakhala kuti suli mboma eti umango yankhula zambwerera ndipo maseka kwambiri ena amene kuna social Malawi ino ndi amene mukupindula akupasana mamiliyoni ino ndipo ino I thank God kuti ndamanga nyumba ya ineyo before a professor kuina chifukwa nyumba imene ndi kana kuti mwina anthu ayiona panopa nyumba ni maposta da bweza anthu amene kuti ibo chiona ndi social Malawi jatu ampasa ndama namanga nyumba ndi namangiratu kuopa pamawa a professor za Mutharika makali ma study measure mena bwesa Malawi ena ati sakumvesa kuti study ma study measures ndi otani akwakulu ndifani kuzeni kusaenda kumene asakuenda professor Mutharika kuchuluka kuja kapena ndrama kumangoonunga anthu manguti ati apita ku meeting kumangochi iya yakati awakupita kwa kuti msonkhano lero mawa siku transport wada meya professor Dr. Lazarus Chakwera zimene zati kuibe ndrama zikutuluka kumayiona ndrama kuti ikukira ntchito yanji zimene apanga professor zimene zimathandiza kuti economy yathu ija tipange maintain that's why mkiona kwa chaija it is stable anthu ena kisimu kusiyanisa noka simu kumata kuona kuti kwa chaija bwanji sikupenga kwambiri bwanji ipo khala bomba okay right kati mukunena kuti pa black market 250 is there for how long or since when why sikusintha mukaoneka graph kajako pa black market ikuyenda bwanji pamene pali ekungokhala pamene paje nisimukuona kuti pamene paje ndi kukonza zinthu mwina kusamveseza ya economy kapena mwina Chakwera zimakhala chonchi anthu machira kudikira kuti iya atosatumiza pa don't send money now must wait maybe next week something is going to happen something new mwimva zona kuti pa 380 guys wait anthu makanika kutumiza ndama kuti adikirire kai kuti atatukuja zikafika pamwamwe kumpanje nthawi ya Dr. Lazarus Makasi yako pano ndalama ija ilipo mpanje mukaona kuti isizi kusintha pe kumangu kusintha hayi pamwe mangu kupena mapele kungosika cha mungu zozana kuti kumala kujaziri bwino ngati somazi mvesesa tafusa amene apanga za economics za photo kuzeri kuti kwa chai bwanji sikupenga kwambiri ngukhalabe pompache mmene momwe ndimene economy yathu jakwenda ndiye kuti kamafika chaka chamawa muone kusintha tiye tizimwe yamikira ni munthu akakhala moyo munomvesesa tisamamkonde munthu akapita mane kuti anali munthu wabwino no fe timanena pano
Professor Arthur Mutharika ifitima muyambikira ifa taona, we are living witness, we are seeing, we are able to see what is going on there. This is the present we had been crying forward. Thank you so much kulungire baba. Kulise Wansipe Liwonde road, Monkey Bay road, ndiye kuli Karonga road, misewese hapa ngani rehabilitate. Ndiye kuli ya Nsipe, I think ndafotokoza, Zomba so ndafotokoza. Misewe ya yambika. Apa tipo nena pa ma project, ma contract ali busy pa kuti apita meja akakonze sewe. Zimene ziso anthu nisimu kudani? Anthu nisimu funa ukamba. Ndiye I need to warn HRDC kuti guys, you must stop kupanga undermine my development a Professor Arthur Mutharika. That president is there to help us. Is there to develop our country. Ife ndi achinyamata. Iyo uja Professor Arthur Mutharika ndi wachikulire kuposa na ifeyo. Mutharika is not there to loot taxpayers money. Is there to save our taxpayers money. Ndikulakwa kumanyoza munthu otero. It is sad. Akwakulu. Chilonda amanya kuti don't scratch the wound. If you are wounded somewhere, don't scratch there. Once the more you scratch, the deeper it goes. Chilonda chikamayandikira, wound ndiye chilondacho. Chikamayandikira kupola. Sichimafunika kumakanda hapo kapena kuti basi tipanga ndiye chimapitirizika. Now, kodi wound imene ndikukamba apa kapena kuti chilonda chimene ndikukamba apa ndi chiti. Chilonda chimene ndikukamba apa ndi usogoleri umene tinali nawo wa Dr. Lazarus Makasi Chakwera. Ndi imene idatipanga wound ifeyo. We were wounded by Chakwera's administration. Now Professor is here to heal our wounds. Ndiye wina akubwera kumazana kuti yayi tirapo sabola apa. Mukulakwisa kwambiri. Amwene zilonda zimene zikuti ziyambire so amwene nditifoira kwambiri. Amalawi imene amathawira muziko muja mweti amanja ndale mavuto. Munthu amachoka kumalawi kuja opanda passport amanja ndale mavuto. And the South African government was not even fighting with us. Amanda kuti the things in Malawi are not okay. You could see that the faces of Malawians who are ready to go home right now. Faces are happy. You can see those are the happy Malawi. They are excited. They need to go home because they know it is safe to go home. The Malawian nation yokadu imene kuoneka kuti ndiyo sangala kupita kunyumba. The rest are not happy. They don't need to go home. I can tell you we've got some citizen in South Africa, but they don't need to go home. Malawians, they need to go home. They are happy because they know it is safe now. Tiye tikapangeni build ziko latu la Malawi. Nsogole amati mafuna uja ndamene. Anthu ndi okondwa ndi usogole wa Professor Arthur Mutharika. Ndi HRDC please musamapanga undermine zimene akutibweresera Professor Arthur Mutharika. Mukutira kuira because you see Amalawi anavotera Professor Arthur Mutharika for reason. Reason yake mkuiziwa ndi achakweracha. Amazo za Malawi. Nana kuti let us bring this one. There's no any party right now munga anene chifukwa anthu ena amukuwaonawa. Apapa so we're not going to choose my new parties. This is going to help this way. No. The magride ukauka anthu amene achawo. Ndakuza ndisaze the good example. Anthu amene anene kuti titenga awatike ndi anali a Joyce Banda. Mmene anabera ndalama zinazomvesa chisoni. Ziko lili kuonongeka chifukwa chokuti we need new people to lead us. Patachoka Kamuzu. Panabwera Dr. Bakiri Muluzi. After Dr. Bakiri Muluzi, we had Professor Bingu Mutharika. And you could see economy mene maende, right? Things were okay. City Madani Olanga dimedu kadenda ulapa. For South Africa, only a few Malawians were working in South Africa. Right? Kuma kungo wa Joyce Banda nasokoleza Mutharika kubera. Ndiye Mutharika akumakanga kuti awa Mutharika adipiwa. Their job is just to fix Malawi. Then other people they come to chase them away to loot akuononga ndiye akuti okay tikaononga bring that DPP again is going to fix, then we're going to remove him again, then tizapanga suluti tikapanga luti, then we're going to bring that DPP again, they will fix. You see, it's not going to work in that way. This time around
It's not going to work in that way. We have chosen DPP to lead us for the rest of our life. DPP kamene pajapo mpaka na kale. I think we don't need some other things muziko munomo. This vice president, tichoseza vice president, muziko kani president basi. Chipani chingo kala chimosi. Kapena hapo yatu koza kusanga zipani zinazo bazikhabe koma not MCP. Koma ndikuona ngati muziko munomo muna democracy yatafika nazo ba ujisiru kwambiri. Because these people, they are not helping us, they are looting. Pamene iwe ndine tikuvutika. So ndifuna kuti pamene ndikumaliza live aliyense akhale pansi. Iwe ngati uli pa ground wekha ukuona ukunena kuti ayi koma ife tikuvutika. Ndifuna uone kuti kuvutika kwako ukutanthauza chanu kane kuti ukuvutika. Ezi ndizikukwera kuti zikutani ena pomba makamba nkhani ya fertilizer. Mwanga nkhani ya fertilizer pano babo mali kuna kuti apereka ndalama ya 265 million US dollars imene apereka ndia kuti ka World Bank kamkuti yanjani ndalama zimene tinda kuti apereka kwa farmers za ulere. The same people in Amalama manena kuti no fertilizer is up. We need to know kuti ma farmers wa next year how are they going to get the fund? Yeah, my farming project. How are they going to get the money? Now here's the money, 265 million United States dollars to help local farmers. You are not saying anything on that because you were crying. We need money. We need our farmers to be assisted. Now your farmers, they got the money. Why are you not saying anything? Even to say thank you, Professor Kulungile, Professor. Why you are not saying that? Because munazorowera kumango yankula za mwana. Right? You don't want to see good things. That's how you are. You want bad things in order to tarnish someone's reputation. Muntu wina akamagwa akamalepera. That's how you feel happy. You celebrate when someone falls. You celebrate when someone dies. You celebrate when you see someone is suffering from cancer, suffering from what? Diabetic, suffering from high blood pressure, suffering from what? Like in how MCP, a lot of people died. Some people committed suicide because of the depression. There was no money. Many were failing to perform in their beds. You understand? How can you make good sex if you do not eat, if you don't have money? If you are stressed, if you're depressed, how can you make a good sex in bed? That was Chakwera's administration. Zimakanika mwene. Nkazi uja kumaona katundu uja yabo kuma kukanika kuti kuma mwene ndiye abwaje katundu uyu. Ma stress ali ku. Excuse my language. This is 18 plus now ndikupita ku. Kuma zimafika point imene anthu kukhala ndi achikonde oja katundu kanika kuzuka kugwa. Depression is dangerous, guys. If you don't know, depression is one of cancer causes. Cancer is not caused by only food or what. Depression is one of cancer causes. I'm telling you. Do you want to research find out? Depression is mapanga cause cancer. Ma cancer ambile mkwa nao. It's not only food. Madokota zamafuna kutuza chilungamo. Koma depression is part of them. Malamu jama panopa tukunena panopa ina wapizati basi ma stroke o chanja. Zimene sizimachitika malamu jama. People were depressed economically. Upanga bwanji muntu dengu mulibe ufa. Panopa mtari kajumana panga nangona kuti ndifuna nyumba muno anthu azija ati akudya nyumba mu. The people were eating. They are eating, I should say right now. There's enough food for their families. Ndio uzitukana sinyonjo. Popeza muntu wako muzimena amafuna ndikuite manja kudya chichi. Amwene pacha kudya bokapa amwene muntu osamika be amwene kumango tukana be. Walepera uyu. Ajese kambula kuzana kuti of course there's a food price reduction. Thank you so much. Dr. Jesse Kambwira. Pojira notice kuna kuti there's a food price reduction. Thank you so much. Kena kumapiriza kugamba zina naseka dana kuti ayo watu ndali zawo nzopopera amwene. Akuvomereza so kuna kuti mtengo waje kuja wasika. Kakumuzana kuti mwambali zina zisuziri muno. Wapeza tikana kuti Malawi ndiye chakudya yacho. So Mutarika has secured food. Zimene zina anganika Dr. Chakwera aja kupanga secure chakudya yacho. Amone ziko likamaganika kupanga secure chakudya. Akati ziko first let me tell you this. Ziko first when you say we have got country. Things are okay in this country. First is a food. Second is a security. If you don't have these things, my friend, then you must know that that country, it is better just to close it or sell it to white people. There was no food. There's no security.
You see mukapita Malawi muja maona kuti majority of people nthawi imene jamani mukamaenda. My guys, the ones who are living abroad, yeah? You agree with me this? When you go visit Malawi for the first time, everybody is sick. You know why? Because people, they're lacking certain food. Malawi mujam. Nyama zimene zimapangisa kuti anthu kumaoneka bwiti chonje. Ndi nyama tu zimene. Ma chicken chani amene kuti udye kilo Malawi kuja kugula 1 kilo Malawi kuja. Mavuto kauka. Ulamuliro wachakwera. Panopa people are saving money to buy nyama there. People are saving money to buy some whatever they want right now because they got enough food. The food is cheap. The men's flour is cheap. So they can save money to buy nyama and buy some other things. This means mabangisa kuti ma nutrients enaja tubiralo lizoneka lo salala chifanya kuti zakuja zimene maji zija. Si mene zina nyimbuyo muja ya. Come to South Africa, you see everybody. South Africans people they look healthier. If you never visited in South Africa, you must one day visit South Africa and see everybody in South Africa look healthier. You know why? Because you will never see newspaper writing kuti certain area people have died with hunger or they are starving somewhere there in Eastern Cape or KwaZulu-Natal or Western Cape, wherever Kimberley Free State, there by Kwa people or by what you call it, Transkei there. When I say Transkei, that is a deep rural area in South Africa. Kwa. That's the deep area, Free State there. You will never hear or read in news Kumanda kuti people have died there with hunger or they are starving there. Never in South Africa. Food is everywhere. Because in South Africa, there's food security. You can ask everyone. This is what Mutharika is doing right now in our country called Malawi. No more hunger. We've got enough food now in Malawi. Food is very cheap. Then you come back and criticize someone who's reducing the price of the food. You want to fight with that person. Are you mad or what? Amalawi. Muna tatemberedwa. Mwana say, and let me tell you. Kuti mupange zona kuti chakwera zabwereso mboma. Palibe munthu amene ataza kumenyera nkhondo. And you will die alone. Sipaka dale panopa umaona paka kwa vuto anthu akumazuka china bushiri kuzuka, andandani kuzuka, kumatenga ndalama kumathandiza ama bank kuzuka. Bank. If you are seeing the bank donating money 100 million. Kumatenga ndalama jotenga 100 million kupasa nikuna kuti ndalama zimpangira assist vulnerable Malawians who are in South Africa. Bank, the FDH bank. First match at bank. I've seen also that. My bank it way. That means my bank hajapanga profit. Zili bwino. Bank ikataka kuti panga profit 100 million yani ndalama imene akataka kumalipira my staff ku bank kuja. Koma bank kutenga ndalama zino kuti ziko muzikwenda bwino. And panopa bank akuchira kuita kuti ngati mukufuna loan pita mukatenge with the lowest interest. Paka dali pa. Zimene sizachitika mthaya chakwera. Because chakwera chimene amapanga chifanya kuti zinthu zina zikumane pera mu chizungu ndiye people you don't understand. Kuti akamana kuti low interest ngikuthandaza chani paka dali pano. Kuti amana kuti Mutharika anapanga refuse to take maloni ku bank kujako kuti apereke access kwa local business owners. Akali ndi access okatenga ngongole ku bank paka dali pano. Because mati kwa chakulembedwa mu chizungu and some of you don't understand, you don't understand or you don't read ku chizungu chija. Ndezi kumakuponyani. Let me say this in Chichewa. Mutharika boma lao analipa kunali offer ama bank anapanga offer kuti akhoza kukatenga this amount of the money ngati akufuna ngati dziko kapita boma la Malawi. Mutharika anene kuti okay dziko mukwamilifa kuti mwatipa offer koma ndalama zimene tatenge ku ifeyo titenga ku ndalama izi zinazo sititenga zimene zikuthandazana kuti amabank ajana unayamba kupanga advertise amene kulanda ndalama 1 chakuti million 2 chakuti million akhoza kuzatenga ndalama kuno amabank kuti khoza kukatenga 30 million ukhoza kukatenga 50 million 100 million akutenga ndalama akutenga ngongole. Zimene zijazo panopa you won't see it pakadali pano. Pakamata zaka 5 kusogolo kumuzi pamene muzaone kusinda zone kuti Malawi mujaze yesa khala kutakataka. Fa kuli access. Even pakadali pano ngati funa kukatenga ndalama ku bank. Ndiko zakapanga kukatenga loan ku bank. Bwana kuti business anyamiri tengayo ndapanga research bwino business iyi iko zamani bwesa ndalama kuti koza makabwesa ndalama. Bank panopa kuchita kupanga advertise. Same in South Africa. If you mfano kuzani kuti one day you must visit South Africa, not to live in South Africa, to come in South Africa and stay there. Come in South Africa to see some other things, to see how things are being operated in South Africa. Banks in South Africa, they call you. Do you need loan? Banks in South Africa. You can ask everyone. They even call foreigners. If you need a bank, if you qualify, come here. If you qualify, you can take this amount of the money.
We can start with you maybe 10,000 or maybe 20,000 rands or 50,000. It depends. In South Africa, to ama imbira. Once they see you are working somewhere, you are earning something. Ama ona many kupangira active. Many maguria my airtime wajajanjani. Ama panga trace through that. But transaction amino mapanga. Then they call you. Do you need loan? South Africa, many people, they are driving beautiful, expensive cars. It's not like they're buying cash. They are buying through banks. My contract, 3 years contract, 4 years contract. People are driving it. When I say people in South Africa are driving expensive cars, I'm not telling you where they fly. People are driving expensive cars, Porsche cars, not just cars. Cars. I'm at Dubai. Come access come invest bank. That's why it is very difficult to die with a disease in South Africa. In South Africa, you die with a gun. They shoot you freak, you die. You don't die with a disease in South Africa. Ask anyone. I'm not saying people are not sick, but the majority of the people dying in South Africa, they're dying with this because of this crime and all that. Hijacking or somebody shoot what, but not disease. Because people are not depressed. Mona? Mwai. Then the many unachitikira boma la mtari kanane kuti anthu azikatenga. So kwa munthu amene sanapita ku school zimene sanga investment kuti zikuenda bwanji. Anthu akutamanga my friend. Anthu akutamanga move. You must watch this space. After 4 or 5 years, you will see some changes. Muona ziko la tuja kumaona kuti I think pena pake zinthu zikanga muziko muno kanga zikusinda. It's a gradual process. Amwene. You know, to build a city, it takes years. But to demolish it, you can demolish it within an hour. Same like what is happening in Iran. United States and Iran, they are on war, fighting there. But if you see akamapaka demolish mamene bajabu, few minutes, you see that building has fallen. Just few minutes. But how long it took to build that building? It took maybe 4 years to build that, 5-7 years. Right? Kumana kumaipaka demolish in a few years. Same is the economy. Alright? Kuti mupange maintain economy and it's not a joke. Antwena mukama yankula mango yankula muna chifayo kuti sorry for saying this, sikuti ndikunyoza. Koma antwena mukama yankula muna chifayo cha umbuli. Muna simazi mvesesa. It's a gradual process. Chizungu choni na kuti ni gradual process. Gradual means pangono. Pangono kena kuzima pesa kuti zinthu kusina ngati mene anatengera a professor Raptalika a Joyce Banda tatebera ndrama anapanga pangono paka mene mafika 2018 muja ndrama yathu ije ndali bwino ku banki 1 rand inali pa 32 kwacha pa black market inali pa 50 kwacha ndimana ali professor Raptalika now is bringing there panopa ku banki ni 100 kwacha 102 kwacha 103 kwacha 1 rand zanu muzija bwino pa black market mene anthu angu kuti bwala mene because anthu munakonda zimene zozo. Ndiye professor Dr. Mtarika uja kwakulu ngati mtukwana ndikuona ngati muna chifanya kuti muna zambiri simukuziziwa. Musiye zimene zozo. Mukupanga mistake, mukulakwisa kwambiri. And sitifuna kuti muzapanga regret. Family munapanga regret after mutanyoza munthu otani. Anthu enawa amakhala gods, amadiba chizo amadi God is sent. Otumidwa ni Mulungu. Ndiye kumunyoza munthu otoja kumpanga ataki munthu otoja is a big mistake. Akwakulu. Nane napa ndifuna ndizipira live yanga nali mene yamawa kapena nkucha ngani kapesa chipata. I also bring something else. APM cares. APM deserves respect. Situation Malawi, I'm gone. Awa guda Yusufu wesikuziwa chili chonse Hashim ukunena balibe iwe adi ukunena balibe iwe nde kusavesa zinthuko Mr. Yusuf ino ndi UDF munthu wa UDF zimetenga kaba baba palibe chimene angamvepo komanso magazi ambiri no achina Yusufu achina Hashim agazi ambiri no school so mapezeka kuti ndipanja chifanya ke mnthu amadanga mayankula munthu mango kutukwana is not solution. Munthu kajanga kufika point oti zaka kukufotokozera chinthu kuma mtukwana za mkabudula za make zimango kunena kuti wewe kuganiza kwako basi ndikuti sungavese uli munthu kuuza choti chachani ndiyeni anthu ona kuti sitima kuerengerani na munthu akamafika pena kuti kumuuza munthu ali palibe chimene kuziwa chani iwe mafuna kuti atupere amaziwa chani. Tell me atupere amaziwa chani and atupere watu 5 million kuthandiza anthu ku South Africa ifai kuti tachira kumfinya tinampana kuopya papati kuchira kufinya munthu ngati sponge chakuti tuluke ndrama atupere mwisi amafuna kuti usanda mwamanyezi 5 million komanso 5 million ithandiza anthu angati muone mene apanga Bushiri
Bushiri watumiza mabasi ngati. How many buses were sent by Bushiri? 5 million. Do you know kuti 5 million anthu angati amene agathandize waje kuti apite ku Malawi? 5 million. Ngati Sundu Lakusa, let me count. 5 million. Million 3. 5 million yatumiza aujeni atupere muluzi. Chifukwa kuti pakufunika kuti pamene pagulidwe zakudya kuti anthu aja adye. I can tell you kuti 5 million yatumiza atupere muluzi jayo. Kupatiza kuti anthu achagulidwe zakudya. Ndi anthu 5 kapena anthu 4. So ndrama 5 million imene mukuti atupere muluzi athandizapo. Of course athandiza ife tikuthokoza kuti athandiza. Ndrama imene atumiza atupere muluzi 5 million ija ndi anthu 5. Munopesese mwina aonjeza kena na agwira ntchito kwambiri fa kuti ndrama zimene upanga raise ndikuziona upanga ndrama apanga raise ndrama zambiri. Abushiri agwira ntchito kwambiri, Amutharika agwira ntchito kwambiri. FDH bank ajawo First Merchant Bank ndrama zimene akutumiza ndi ndrama zambiri zoona kuti zithandiza anthu ake more than 10,000 kuti anthu ndrama imene zithandiza anthu amene ajawo. Kumene jendeli mali kuthandiza. Koma sinu kuti atupere mwizo sana thandize. Koma ndikuone kuti ambiri mkuchemera atupere mwizo apakaza kuti 5 million ndi imene atumiza. Koma wa. Anthu amene athandiza kwambiri aja, you are not saying anything. Abushiri aja, simukamba pachicho simukwayamikira Bushiri. Amutharika simukwayamikira. Onjezenikena niyo simukumuyamikira. Koma onjezenikena apanga raise ndrama zochuluka kuopsa. Onjezenikena. Simuyamikira aso amene. So akwakulu, tili ndi vuto lalikulu kwambiri. Amene timangomuona ngati munthu wake, ife kuti patha amene tikumfuna amene ayo basi. Koma ni munthu woti chembava chakale kale chinatibera ife ndrama makuti mafandi zingoma zimene. So inu achina Yusufu achina Kamukula aje. Ife kuti inu ndi UDF ndezima kupwetekani. Koma kukupwetekaniko, sivuto it's not our problem. Because atupele muluzi was given, there was an offer. Anampasa offer, yes anafuni. Chifukwa kuti yani, Mutharika uja. Amamuona ngati kuti sanga tikulamulira yeye. Ndesi mungapange blame pano muzitu kwana anthu ya. Mukana pasa atupera na anapasidwa offer atu atupere. Lero achihana ndi abukaona Chehana kulongola ngati. Chehana knows politics. Chehana knows how to play politics. You guys don't know how to play politics. Adokuna Kabambe doesn't know how to play politics. He's a big man kumasaziwa. Right? Awagudi weyo watumiza zingati mutu opanda nkhongo galu. Ndizimeti mani nazi zimeti. Ndema ndi ngokuthirani maposta achizunguka uka. Tomorrow no more chichewa. From morning to evening ndizingo posta English okayoka. I'll be posting English no more chichewa ye. Mukamatu kana nje ndema ndikala nyuna sopano. Even atanda kuti the post is about warning us to run from that side to the other side. I'm not going to translate it. I'll post it in English to confuse you. Yeah, because ndinu amungano. Nangati wewe sumamba chizungu ndio uzindi tukwana mambale wanga. I will never translate it. Oya kukumenya pa kwankho chizungu sindapanga translate here. Fine chizungu ni mamva. Ndiye muzitu kwana choncho. Mukamati kwana nje mandi pasa mangolo mina sine maopa kutukwa. Because ineyo ndiye kudi yako anga kutukwana kuena kana ndipita ku inbox kuti tukwana. Chanja na magolo amwene. I swear at that person. I swear at that person till 2070 he ended up blocking me. He blocked me before I blocked him. Kutukwa na siku ndi amachira kutemera yeye. Nzana nabaya ku inbox zulu wati kuti tukwana nje namwene pamene ndatukwana nayo. Ndatukwana panda kuti inokuti muone natukwana amwene kutukwana panda kuti Yesu kuchira kudaba kuti amwene anthu atawa matukwana choncho. Kutukwana samatemera atu ya. Ine wewe kuti ndikutukwana iweyo apapa mukuti wala sikazika. Ine kuti ndikutukwana iweyo ase. I'm telling you, undi blocker pompa. Fine ile matukwana kwambiri. Ile ni matukwana amwene koma pafuya pa social media timakupasana ule. Wanavesese. Undibwele ku inbox, unditukwane ku inbox, wone mene ngakutukwanire wewe. Ndikutukwana zona kuti wewe ukhala pansi kuona kuti akumata atukufine ni matukwana kwa zaka 7. Ukhale pansi uziziganizira weka una kuti koma amene kutukwana mene kwa bwino. Uyu stose malanga tukwana choncho. Fa wandika la nyula. Ukamapanga screenshot hiyo. Usapanga screenshot pamene nda kutukwana apo yayi. Ukamapanga screenshot upange kuchokera pamene wewe watu kwana kuti anthu aone zona kuti kodi situation malanga kuti azitukwana china chilika ndi chani. Ana mena yamba who started? So you are the one who started. Then makupanga respond kapera kupanga reply. Wandivese ndio ukamapanga screen ndikakutukwana ukanditukwana ine ndikubwezera ukamapanga screen upange screen kuchokera pamene wandi tukwana hapo. Kuti anthu aone kuti amene namuyamba nzake ndani.
So amene wanditukwana Zulu ndamtukwana kutukwana kuchako kuti tapya 7 years akhala kulingalira mwana muri ni mbloka ya wandi bloka amwe nikuzaona wani yawa leta bazata daja ndi bloka fana chitukwana sati maswera. That's me situation Malawi. Ndeso mabwera pano kutukwana ngati muri bamfundo basi ngulu ngokhala chete basi koma boma ndi omwe president ndi omwe Professor Trapatalika. We are not changing. If you are trying there cheating one another kuti na kuti 2030 come chakwera will be president. I'm sorry. I'm sorry, we are not going to change this government. This Professor Arthur Trapatalika mwina ataka 2090. DPP will be there forever. And I'm sorry for those who are feeling pain right now. This is our time. One president at a time. Situation Malawi.